Bon, la famille on amtanana pirme karaza. Ya. Parce que ni ao zegny aretigny vahoaka gasy. O sasany zegny mbala tsy mety tonga saigny zegny regny arô tsy mety tonga saigny aby ty. Jusqu'à io rô tsara tonga saigny jusqu'à niany ty. Ya zay zany kakoty zegny hitandrô zegny karaha zegny olo fa tsy olombelogno koa fa hitandrô zay zany kakoty zegny. Misy sasany zay koa fa maregny rô mivolagna hoe borzany jirindrô zegny mety tsy normaly. Ke kory matao nognony anarô mpivary mandeha sa borzany sa rakama fa borzany zegny fa nognona agnarana anarô. Ya ke lelama koa naveto makoa lahatry ambaravandy zegny lafa mihoana amy tanàna pirmaiky karaha za niova katakata baka ambanja za io tsô zegny koa donko anarô mahazondraha za io fa katakata tanao katakata raha ilaigna. Ya tsy maintsy mesy fo manapaka katakata anarô tsy mandiniky firenena anarô zay tsy mankasitrika maro baka rô état fédéralisme tadiavinarô état fédéralisme tadiavinarô oh état zegny tsisy raha tsy kapokapony vavandrô fa endrô tsara raha tadiavin'olo Madagasikara raha zay tsara nisy zay rango Madagasikara tsara ny existe raha tadiaviny ty ke izy niany ty zegny azaveko amy teny gasy baka koa narô aby tsy mankasitrika raha angatagny ty olo koa mbala ivolagna état fédéralisme mety tsy mazava aminarô zay mila état tadiavinay ty azaveko izy tsara ataoko amy teny gasy beka mazava aminarô lagnenanarô tsy mankasitrika zay fa hitanarô ty koa zay fa andeha mon'olo anapaka vozogn'olo lagnenarô tsy mankasitrika rô aza mandeha meso magnano karaha igny tsy mety mandeha meso magnano karaha igny no koa fa mandeha meso tanà meso igny izy tanànao tsara mpandrinao ato zegny na tipika mandeha eo na tombokondro mandeha eo zay raha lefany bakary zay tsy maintsy mandreky eto anao avantage zegny anarô tsy mankasitriky état tadiavin'olo oh état fédéralisme centralisme anarô zay tsisy raha tsy vangoety délire zay fivolagnanarô izy fo zegny ataoko amy teny gasy raha tadiavinay zanaky amy faritry zegny amy côté izy amy teny gasy tandrignesa tsara lagnenarô tsy mankasitrika amy tandrignesa anarô raha tadiavinay zegny zay mitady état tsy mila raha miboaka baka amy faritry aminay surtout zay isaka faritry zegny zay amy faritry zegny zay amy province zay fa tsy mila raha baka aminay agny na vola fa tsy mila alefanay Tananarivo va mila zay eo fo mamadibadiky volanay igny raha midriky volany etra na volany nino agnanaovanay fiainagnanay lilama koa katakata fa niova katakata baka ambanja za io ndraiky mesonaka ty mety mandalo amy vozognarô sy ty mandalo amy vozognarô sy ty mandalo aminarô sy ty amizegny hainarô tsara narô aby tsy mankasitrika raha tadiavinay ty raha tadiavinay vahoaka gasy tadiavinay baka amy faritry amy sisiny raha tadiavinay zay mila volanay koa nidriky amy taninay ao na etra nidriky ao zay fa tsy mila Tananarivo commande zay resaka zay zio tegna amboatra taratasiny taninay zay fa tsy mila mandeha Tananarivo amboatra taratasiny tany aminay ao ma tsy Madagasikara karaha ataony faritry dianazy tsy Madagasikara zegny ao paka mila mandeha Tananarivo parce que zay Tananarivo anarô borzany merina anarô lagneny magnano izy anarô mila hitsangana velogno agnano Zagnahary Madagasikara fa anarô zegny fabrikeny européen anarô avy igere fahignananay igere zay baka amy faritry parce que raha nivolagny teny raha marigny fa journaliste nivolagna fa anarô tegnany ty tegnany zay tegnany ty hitanao ty zay tegnany ty azonao zay tegnany ty amizay malotsika vita malakilaky raha tadiavinay amy faritry zay koa fa agnamboatra passeport zay fa tsy mila mandeha Tananarivo parce que Tananarivo tsy babanay ndraiky reninay tsy Tananarivo Zagnahary nagnambela zay amboniny tany eto wala tsy merina fa le ady navy nataony ray aman-drenitsika taloha tagny mbala misy 5 heures tavela zegny mbala zo provoqué narô jusqu'à niany atsika fa misy perdu 40 ans perdu 60 ans jusqu'à 21e siècle zegny mbala hoe reste pauvre Tananarivo merina mila magnano hoe Zagnahary niasa zay baka amy faritry olo koa fa mivolagna zay menansegna zay mivolagna eto fitiavagna tanindrazagna fitiavanay tanindrazagna iny zegny tsara zegny anarô tsy mankasitrika état tsy mila mikomandy firenenanay io tsy mila mikomandy provincenay anarô manongamy chaîne télé ary mila hitanay soranay narô lagnenarô tsy mankasitrika raha io
Lagnanareo merina tsy mankasitrika état tadiavinay zay tsy mila agnefa etranay volany etranay aterigna Antananarivo zay tsy mila zegny zay baka faritra ty donc raha mety mendrika anareo baka eo zay tsy mila koa zay agnamboatra taratasy ny taninay zay baka faritry aterigna izy amy teny gasy zegny tsao tsy mazava aminao raha tadiavinay io bako zay koa fa mifaritra any zay raha amboarinay agnamboatra taratasy ny zanakanay agnamboatra copine dadilahinay any tsy mila mandeha Antananarivo zay mila magnano ranay jiaby aminay ao passeportnay mila amboarinay amy tanàna misy zay ao tsy mila andeha ambassady io tsy natokona hoe ny merina fo ambassady aby nandeha en Europe reo merina fo 90% raha jiaby anareo mivolovanareo bady tsy nianatra azao managna bady Madagasikara le fagnanaovanareo corrompi kolokolo miaraka amin'ny européen zay naveny Madagasikara ary tavela ary Madagasikara jusqu'à niany tavela ary parce que nareo nagnano kolokolo atsika perdu 60 ans perdu développement 60 ans zegny atsika gasy tsao tsy mazava aminareo merina laignanareo agnatiny fokony tsy tia mivoatra fa anareo mampivoatra fiainagnanareo dadilahinareo mamanareo zanakanareo fo nivoarinareo fa faritry zegny lazainareo tsy gasy fa anareo tompo tany tsy azonareo nogny ndraiky soranareo ndraiky fomba fitafinareo ndraiky fomba fitrany fiainagnanareo hitanareo tsara fa anareo tsy malagasy fa anareo navy nandravatany a Madagasikara zegny izy mazava tsara anareo zegny nitondra hadipoko baka amy tany misy anareo agny baka amy tany misy anareo agny hainareo tsara tany misy anareo agny fa zay koa mivolagna tsy tianareo izy koa boka volagna marigny tsara tian'olo anareo mety préparenareo lagny anareo tsy mankasitrika rangatainay zay gnano fiainagnanay amy faritry misy zay tsy mila komandiny Tananarivo zegny donc mazava azy aminareo teny gasy zay faritry tsy mila komandiny Tananarivo zay zao koa ingery zay tsy mila komandiny Tananarivo anareo koa mila ikomande zay izy ty zegny ty farany lalaotsika farany fiainagnatsika farany amy ty koa zay fa mangala olo anao manambotro atokonany ataonao karaha ty azonao zay babala izy samborinao ataonao karaha ty direct ty fa rosy jiaby ty mila meso marangitry karaha naka ty bako anao mila misy meso be anao marangitry karaha naka koa anao mila misy famaky spesialy anareo tsy mankasitrika état fédéral reo anareo zegny mila tandrignesanareo raha ambarako ty zay fa tsy volagna état fédéral eky fa zay ivolagna izy amy teny gasy beka mazava zay zio agnamboatra passeport zay tsy mila mandeha Tananarivo zay agnamboatra taratasy ny tany zay fa tsy mila mandeha Tananarivo fa mila amy tanàna misy zay ao fo zay magnano raha jiaby mikasiky fiainagnanay zay zio na nisy naty zay tsy mila zay zio na misy zegny hoe tsy mila manonga Tananarivo fa anareo ao mamboatra raha misy aminareo Tananarivo zay magnamboatra ninay koa amy tany misy zay zay tsy mila andeha agatika aminareo fa anareo tsy zagnahary ny asa zay anareo Tananarivo ao est-ce que mazava aminareo raha mivolagny izy teny marigny fa zo koa zay fa faritry zegny magnano mitady tsy mila misy avantage zay faritry fa bourgeois merina mila mitsangana velogno hoe anareo zay zagnahary zay mikomande fiainagnanay fa zay tsy gasy fa anareo gasy anareo ndraiky tsy hainareo tany baka niboanareo ma tsy hainareo fomba fitafinareo fombanareo jiaby reo tsy hainareo baka tany niboanareo Madagasikara de Afrika misy histoire zava tsara la carte misy histoire zay africain de Afrika anareo baka akagny hainareo tsara tany baka niboanareo fa nitohiloko tamy vidéo nakatao parce que nareo magnano saradala zay tsy andany lera atsika ndraiky réseaux sociaux mikasiky reo volagna réseaux sociaux magnano anareo mpagnano politiky mikarama olo anareo mpagnano politiky zegny volagnanareo anareo mikarama olo zegny aviany problème jiaby a Madagasikara anareo zegny miza moyen parce que colonel Mikael zegny mila zavanareo moyen adosonareo zay planinginareo anareo mila anareo fo zegny zagnahary miasa zay doko amboniny tany eto anareo mila mikomande fiainagnanay anareo merina laigny anareo nagnano izy koa zay fa tsy mazava aminareo raha ilainy zanaka faritry atsika magnano la guerre amizay mbo hainareo fa ino ma raha ilainy zanaka faritry zay fa tsy mila agnamboatra passeport ndeha Tananarivo parce que anareo tsy babanay ndraiky reninay anareo tsy zagnahary niasa zay fa tsy mila mandeha Tananarivo volany hetrany diana mandeha Tananarivo amy doko diana volany hetra zay fa tsy mila agnamboatra taratasy ny tany mila hagny anareo zagnahary mitsangana velogna Tananarivo zay fa tsy mila raha karaha zegny est-ce que mazava amy teny gasy zava fo pont Bilbery mbala limitena tomobile manareo 20 tonnes koa fa tsy mazava aminareo raha tadiaviny voaka gasy amy faritry hoe état fédéralisme centralisme fa tsy zegny
aza volagna ndraiky fédéralisme centralisme zay atao amin'ny teny gasy izy beka mazava anareo teny gasy natao zay fa tsy mila agnamboatra passeport de Antananarivo zay mavita tokotro raha jiaby aminay aty fo volany etrany dianaty tsy mila mandeha Antananarivo midoko aminay ao anaovagna dialinay ao l'hôpital tsy zarizary zay fa tsy mila zay fa zay midemerde magnano ranay jiaby amin'ny volanay ranay jiaby zay tsy mila commandine Antananarivo zay tegnan'izy parce que merina tsy babanay ndraiky reninay fa anareo olo navy Antananarivo ao miaigna amin'ny tanànanareo zay miaigna amin'ny tanànanay zay za menacegna zay za azahavagna problème fa atsika fampigakalio zanaka faritra anareo koa fa tsy fort ro hitanao ro io karaha Israely ro zegny manipuleny accidentaux zao ro européen ro tsy nampivoatra atsika reo européen tsy mampivoatra atsika atsika mila mibedagna ndraiky Poutine ndraiky Kim Jong Un atsika mila misy raha mahery amitsika anafia atsika reto ro olo tsy tia atsika miboaka amin'ny fiainagna atsika anareo tsy niantra ambila ity boka zay tsy niantra ty zay gnamboatra tanindrazana nefa zay za commandika fa zay tsy zanaka anareo zay tsy anareo tsy babanay tanareo ato tokotro malitsika farany atsika io tokotro fandenta mandenta olo atsika zao fa tokotro mandenta olo fa tokotro mandenta olo zegny atsika fa tokotro mamono olo mbala mitatahoawa manongamy chaîne télé en Madagascar ao nareo beka hainay azovy maro olo tsy magneky raha tadiaviny voaka gasy amin'ny faritry ty raha volagnisy teny raha marigny journaliste Madagascar reo ro mitady problème accidentaux zegny mikarama ro bourgeois reto hoe beka atsika zay mila ambaniny fahefagna ro magnasary hoe olo koa fa mivorogna ataondreo hoe misy problème ataondreo hoe mitsikarakara dipoko tsy jirenay zegny parce que nareo ni commence anareo nitady problème fa zay tadiavinareo mahantra ndraiky taranaka anavy afara reo mila mahantra zay raha agnatin'ny lohanareo lafa mioany aza mandany kaloriky atsika mila magnano mampandeha fiainagna malaky tonga de malaky parce que na ro accidentaux reo koa fa hitatsika fa ratsy jiaby lintetsika fo miaraka amindreo surtout ro babababa aby reto politicien fa elany nanagna vola re ro mila lintetsika tsara mila hitatsika ro mitsipatsipoka ro matoela aby politicien aby reto mpagnano politique a Madagascar reto maro amindreo merina reo tsy merina jiaby maro amindreo zegny ro raciste ro tsy tia atsika zay tsy gasy c'est qui les malgaches c'est qui chez nous les malgaches vous là il vient de Indonésie anareo baka Indonésie agny merina reto baka Indonésie nangalatra tany navy a Madagascar Angleterre nandefanareo atsika zay mila magnano massacre migiakalio massacre mila ataotsika Madagascar ao resaka massacre azonareo zay la famille izy mandeha fa tipika bakary tsy nenao karaha igny tipika anany bakary trafika io azonao zegny anao avy isambory miatoko tra azonao zay raha fa mandalo azonao zay la famille fa mandalo azonareo zegny zay solution tsika farany aza mandany calorie eky va tsy hainao raha tadiavitsika izy nambarako partager beka moregnindreo zay raha tadiavinay zanaka amin'ny faritra fa taranaka anavy afara ao boboka taranaka anavy afara ao boboka tsao tsy mazava taranaka anavy afara ao boboka